Council 14 Bojong Nogor Wakhi Nogor Assembly Constituency ni Obisoron Jungiram kamio CPIM ni Luachi Chakma bai khlaijak kaisa nokhla kuthum panda. Manjakha TTAADC ni kwcham CEM Radhacharan Debbarma, Sanjit Debbarma rok khobwi tei kubun adongrok. Oroni je miya rok habwi nai khe oboni khe swkang phone bai o jaga chini agini jara khini tongnai rok bai ang onek jogajog khaina chesta khaio. Aswkni pandao kok sanani thangwi kwcham CEM Radhacharan Debbarma borokni samung humungno twi kok sakha. Chwngno ekmatro ja shokti tongsak sara Bharatborsho BJP ni biruddhe lorai khai tongo. Tripura bo chwngno jeswk paino onnai ottachar chini biruddhe akromon twi khai tong, BJP ni biruddhe chwngno lorai khainai. Tipra Motha BJP ni biruddhe lorai khaiya. Bo je phaina khai tongthung, o kok kaisa kha bai khuk bai bujina chesta khaidi. Karon prokrito deshoprem borokni odhikar no rokha khainani daitto chini Tipra Motha ni ya. Tipra Motha vote ni rajniti khaio, vote jitinani bagwi CAA ni andolon khaio, vote jitinani bagwi script ni dabi khaio, vote jitinani bagwi je je khainani dorkar khai. Are aswk nwng jodi script hamjak hwnkha khai, nini ADC o primary school 1600 school tongo, nwng oro tamni bagwi script chalu khailiya? Tam nwng rajniti khainani bagwi simi no buchungjago. Nini daitto khai, nono jonogon daitto khai ADC o nwng school no porichalona khaidi, Roman script chalu khaidi. Thanai vote bo nwng o kokno sakha bwle chwng Roman script ni dabi. Tabuk bo tabuk Tipra Motha sai tong bwle chini lorai tinta basic dabi ni bagwi lorai, Roman script ni bagwi lorai. Ai Roman script bagwi lorai hwnkhe nwng ADC tamo chalu khailiya? ADC o tini 100% nwng bo script bai chalu khainai, abo 100% daitto kortoibo khe nini ADC ni jaga. Hwnkhe nwng tabuk sai tongo chini thinangni bagwi, chini bwsa bwtwi chini future ni bagwi se, ani bagwi ya. Bubagra sai tongmani ani bagwi ya lorai, ang kap kaijak kho. Ani bagwi lorai ya, lorai sabni bagwi, ani next generation ni bagwi, new generation ni bagwi, ai new generation, next generation, tiyasa current generation, je generation bagwi phang tong, CAA no batwi generation thangnai. CAA no batwi generation nwng safeguard ri mannai. CAA tabuk 2024 porjonto jara phainai bono nagorik rinani bagwi ain wngkha. Abono phologwi 2024 khaikha. 2024 ni 2034 khainai, 2034 ni 2044 khainai, 2044 ni 2054 khainai, thinang tongnai. Bangladesh o 1.75 koti, 1.5 koti ni upor Hindu tongo. Thinang tongnai hai de. Land right ni bagwi lorai khai tongo. Chini fight land right ni bagwi se. Ar land right sabo monok kha. He, Sixth Schedule o ADC ni ekbare 100% ha baknani khomota kwrwi. Kintu Bamfront cabinet o siddhanto khaiwi ADC ni ha 1 inchi phaino without ADC no batwi, ADC ni concurrence sara, ADC ni suparis sara, ADC ni motamot sara 1 inchi ha kebo nai mangla. Sorkar bo nai miya. Tamni bagwi tini ADC Tipra Motha thangmani pore nwng o ain no withdraw khaina kha. Biyang nini protibad, biyang nini lorai. Yako NC Debbarma Revenue Minister. Pore, pore. Aboni pore Tipra Motha 2021 o phaimani pore 3 mas ni mathai o order no withdraw khe chirikha. Mandai ni simi Molini kokthum, Chini Khorang.